Lu kalau gitu kursi sebelah Ande aja ya. Siapa tahu aja lu jadi bininya Jenderal Van der Kok. Lah. Ah, kenapa mesti Ipa, Bang? Ayo juga mau dah. Kat, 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 kat. Aduh, lu gimana sih? Lu tuh pejuang, Din. Udin Pul. Lu pejuang. Lu masa mau ngajarin anak lu kawin sama Belanda? Saudaraan dong ntar, kagak ada perang. Gimana lu? Ya udah daripada perang ngapain? Iya, sip. Udah, jangan kelamaan. Lu improv aja, Mi. Ayo. Tank action. Umi, semoga engkau tabah. Abang akan pergi berperang. Meninggal abang, jangan lenje ya. Jaga Ipah, bye-bye. Anak kita semata wayang. Beres, Bang. Jangan takut, darling. Istrimu yang manis ini akan jaga diri. Udah deh, abang pergi perang aja. Jangan mikirin yang di rumah. Karena yang di rumah belum tentu mikirin abang. Oh, gitu ya? Iya. Ipah, jaga emak lo. Kalau lagi kumat ganjennya, buru-buru lo borgol. Artinya, Ipah bakal ngegabrak sampai aja coba-coba ngegodainnya. Udah deh, abang pergi perang aja. Kalau tewas di medan perang, kirim surat ya Bang ya. Jadi kan ayah bisa cepet cari gantinya. Kat, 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 kat. Lu gimana sih Mi? Lu tuh di sini jadi seorang istri yang tabah, Mi. Suami lu mau pergi perang, ngasih semangat. Lu mau ngancem cari gantinya lu. Yeay, habis gimana dong? Dari tadi salah mulu. Udah deh, babe aja yang jadi bininya si Ipul. Hah? Oh, tidak, baby. Babe lu jadi bini si Ipul. Kagak lah, Jreng. Babe lu ini sutradara. Masa mau jadi pemain? Turun martabat gue. Udah, sekarang terusin. Ayo, Mi. Action. Umi, abang pergi perang ya. Kalau ada sumur di ladang, iya, boleh Bang. Kita menumpang mandi. Kapan, Bang? Kalau ada umurku panjang, iya. Ayo kita mandi lagi. Mandi mulu, Bang. Kapan dandannya? Ipah, belajar yang rajin. Rajin itu pangkal pandai. Iya. Pandai itu karena rajin. Maka rajinlah supaya pandai. Tak ada orang yang rajin kalau nggak pandai. Maka rajin-rajin dah. Iya, Jin. Udah deh, abang pergi perang aja deh. Ngomong jangan dibolak-balik. Ngedengerinnya jadi puyeng. Oh iya, lupa. Kalau gitu, lu kursus balet aja. Siapa tahu aja lu jadi pembalet yang oke. Abang pergi mana sih? Lagi perang sempet-sempetnya suruh kursus balet. Yeay. Apa lagi? Apa? Kursus Belanda. Oh iya. Lu kalau gitu kursus Belanda aja ya. Siapa tahu aja lu jadi bininya Jenderal Van der Kok. Lah. Ah, kenapa mesti Ipa, Bang? Ayo juga mau dah. Kat, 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 kat. Aduh, lu gimana sih? Lu tuh pejuang, Din. Udin Pul. Lu pejuang. Lu masa mau ngajarin anak lu kawin sama Belanda? Saudaraan dong ntar, kagak ada perang. Gimana lu? Ya udah daripada perang ngapain tidur. Tidur aja lu. Dasar ular kadut lu. Udah, sekarang ceritanya terusin aja deh. Ya, ayo. Lu Mi, lu juga lu, ganjen aja lu. Mana ada sih istri pejuang mau kawin sama Belanda, Mi? Kagak ada. Abis gimana ya? Belandanya kaya sih. Yang penting pan warisan. Ya. CM lu. Apaan tuh, Pe? Cewek matre. Mi, lu istri yang tabah dan soleh. Udah deh, lakonin aja. Tinggalin dulu sifat asli lu. Besok-besok lu matre-matre nggak apa-apa, ada manfaatnya. Ya. Iya. Udah terusin. Ayo. Yang lagi sutradaranya nih. Ya, nyaut aja lu. Udah lu duduk. Nih lagi. Lu duduk, duduk. Hei, bangun. Nih, sekarang giliran Belandanya yang datang nih ntar. Tapi sebelumnya lu ngomong sendiri ya. Iya. Lu ngerenungin nasib lu. Yang ditinggal sama suami lu ke medan perang. Oke, Emang perangnya di Medan, kan ceritanya di Jawa. Lah, lu nyaut aja lagi. Udah lu sana dulu. Udah. Ayo, action. Oh, sedihnya ditinggal Bang Ipul. Gua di sini, Mi. Kagak ada lagi Bang celaan. Kenapa mesti perang kalau ngorbanin anak istri? Kenapa mesti punya anak istri kalau masih senang perang? Ayo jawab, Regu A. Jawabannya tanya aja ame rumput yang bergoyang. Betul, dapat 100. Aduh, gimana sih lu? Ini ceritanya lagi perang. Mana ada orang lagi perang main kuis-kuisan. Lu juga, Din. Gimana sih lu, Din? Dari Aci. Iya, mulai. Iya, dari Aci. Kasih action dong. Action dari tadi gua action mulu lu. Action. Kutunggu kedatanganmu, Bang Ipul. Gua di sini, Mi. Lu jawab aja lo. Gua lagi improv, Mi. Jangan hanya kirim surat, Bang. Tapi juga kirim duit dong. Supaya abang menang di medan perang. Eke akan setia menunggu untuk beberapa hari ini. Selanjutnya, terserah Anda. Ipa. Ya, Ipa gua masuk. ngomong sendiri lagi kumat ya. Aduh Ipa, kalimatmu di luar skenario. Mamamu ini tidak serap lagi sayang. Baru sembuh kemarin. Kemarilah Ipa, kita main catur. Ya, kan. Aduh, kok lu main catur sih, Mi? Lu nyanyi, adegan lu nyanyi. Oh iya, ayo lupa. Ayo Ipa kita nyanyi. Nyanyi dan Pasarmon nyanyi. Dan Pasarmon belum ada zaman dulu, nyanyinya butet, butet. Yo Ipa. Ipa, ayo kita nyanyi butet dalam ketukan 4 kali 4 16. 1, 2, 3. Butet, angko asi ambo amang muale butet. Sing, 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 so. Aduh, butet, kayaknya ada yang jual bakso nih di luar. Kat. Aduh, gimana sih lo, Mi? Ya Allah, lu gua baru jadi, aduh, sutradara 17-an aja udah begini. Apalagi jadi beneran nih. Udah, gua usah pakai nyanyi-nyanyian. Lu, Din, sebagai Belanda, datang. Lu lagi main sendok, lu mata-mata. Ah. Lu sana. Lama bener. Ayo, udah lu jadi Belanda. Sekarang. Ayo ambil topi dulu, jatuh tadi tuh. Lu mata-mata resoh amat lu. Ayo udah. Din, yang benar nih mainnya. Iya. Kan belangwir lagi lo. Action. Apa betul di sini rumahnya itu ekstremis? Betul tuh, betul Menir. Ini rumahnya si Emen. Si Emen lagi, si Ipul. Selamat siang Nyonya. Saya orang Belanda mau cari itu pemberontak si Ipul. Apa dia ada? Tuan orang Belanda ya? Ya, emangnya kenapa? Kayak orang Jepang. Maaf Tuan, Bang Ipulnya lagi kagak ada. Lagi ke lapangan. Hah, ngapain itu orang main ke lapangan? Main layangan? Oh bukan. Lagi ikut lomba 17-an balap karung. 17-an? Balap karung? Apa itu? Itu untuk merayakan hari kemerdekaan Indonesia. Kemerdekaan Indonesia? Itu kan tahun 45. Bukankah sekarang ceritanya tahun 28? Kemana sih mati lu? Belanda ini masih ada di sini. Elah lo. Oh iya, maaf saudara, salah nih, salah. Ya, terusin, suka-suka lu dah. Oh, jadi si Ipul itu tidak ada di rumah ya? Kagak ada tuan, suwe sewer-ewer. Bener loh. Hah? Apa itu sewer-ewer? Itu makanan, dalamnya kelapa. Oh, saya pengen makan itu ewer-ewer. Oh, mau ya tuan? Iya. Nanti saya bikinin yang lebih modern. Dalamnya bom. Kamu bom. maupun saya? Tidak, Tuan. Itu kan supaya lucu aja. Oh, jadi kalau kagak lucu kagak enak? Kagak ada yang ketawa. Nih, jadi.